الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا ونصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. आयात का तर्जुमा है और वो कहते हैं कि हरगिज़ जन्नत में दाखिल नहीं होगा. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu ayeti kerimenin tercümesi şöyledir. Onlar hiç kimse Hristiyan veya Musevi olmadıkça cennete giremezlerler. Bunlar onların kendi arzularıdır. Siz eğer doğruysanız kendi delillerinizi ortaya getirin. Hayır, esas itibariyle kim kendini tamamen Allah-u Teala'ya adarsa ve salih amel işlerse onların mükafatı Rabbinin katındadır. Onlara hiçbir korku gelmeyecektir, ne de onlar üzüntü duymayacaklardır. Huzur, geçenlerde birkaç gün önce bir kişi bana yazarak Pakistan'da yeni hükümet kuruldu. Bu geçmişte olduğu gibi Ahmedilere neler yapılıyorsa aynı şey yine Ahmedilere olacak demiştir ve bir bakanın isminden bahsederek bu geçmişte Ahmedilere iyi davranmıyordu ve aynı durum tekrar gelecek ve tekrar edilecektir diyordu. Ve bunu yazan birçok üzüntüden ve sıkıntıdan bahsediyordu. Allah-u Teala bilir ne olacağını, fakat diyor huzur, bu hükümet veya başka bir hükümet Pakistan'da kanun Ahmedilere karşı yapıldığında burada adaletsizlikten başka bir şey yoktu. Böyle olunca bir üzüntüye düşmenin gereği yoktur diyor huzur. Eğer bir kişi üzüntüye düşecekse, üzüntüsü varsa, bu devamlı olarak Ahmedilerle ilgili üzüntüdür ve Ahmedilerin kendileri Pakistan'da bu nedenle özellikle duaya ve namazlarına dikkat etmeleri gerekir. Eğer bizler dünyevi hükümetlerden bir şey alırsak, hiç şüphesiz kişinin bu düşüncesi olabilir, fakat bir takım üzüntüleri de olur. Eğer bizler tamamen Allah-u Teala'ya güvenirsek ve hiç şüphesiz tam olarak Allah-u Teala'ya güvenirsek, o zaman bu durumda hiçbir şekilde böyle bir üzüntüye kapılmanın gereği yoktur. Böyle bir kişi gelse, eğer şu kişi gelirse bizim durumumuz daha iyi olacaktır veya kötü olacaktır diye düşünmemek gerekir. Allah-u Teala bizimle beraberdir. Eğer Allah-u Teala ile olan ilişkilerimiz güçlü ise
Bu şekilde hiçbir şekilde üzülmememiz gerekir. जो चाहना है करना Bu dünyevi hükümetler माजी में गुज़श्ता ne isterlerse dünyevi yollarla istediklerini yapmaktadırlar. Geçmişte de कानून पास हुआ है Ahmediler adına meclislerde kabul edilen kanunlarda, कर रही बल्कि इससे millet meclislerinde hemen hemen 37 yıl geçmiştir. Bunu hala yapmaktadırlar. Hatta bundan önce bile उस वक्त से भी Hazreti Mesih Sallallahu Vesselam zamanında da हुकूमत के लेवल पर नहीं bu muhalifliğe başlamışlardı. कुछ मुखालफिन के Belki o seviyede, hükümet seviyesinde değildi ama hükümet çalışanları bir derecede muhaliflerle el ele vererek Ahmedilere ve cemaate karşı çalışmaktaydılar. Bazı bu insanlar planlar yapmaktaydılar Ahmedilere karşı. Her neyse diyor huzur, ister belli düşünceyle, farklı düşüncelerle hükümetler ve kendi düşüncelerinde hükümetler olsun, Ahmedileri İslamiyet'in dışına atmışlardır. Bunların muhalifliklerinin nedeni budur ve bunun nedeni tamamen mollalara, Pakistan'daki mollalara özgürlük vermelerinin nedeni budur. Adaletsizliğin ve baskının en yüce seviyesine gitmişlerdir. Hükümetler, hangi hükümetler güce gelirse bu şekilde bu adaletsizlikler gerçekleşmektedir. Hatta gittikçe daha da artmaktadır. Bizler hiçbir şekilde bu dünyevi hükümetlerden iyilik beklemeyelim veya böyle bir ümidimiz de olmasın. Biz herhangi bir şekilde sertifikaya veya bir belgeye ihtiyacımız yoktur Müslüman olup olmadığımızla ilgili olarak. जो खुदा ताला की नज़र में मुसलमान है Böyle bir sertifikaya ihtiyacımız yoktur. Gerçek Müslüman olan Allah Teala'nın gözünde gerçek Müslüman olandır. कि वहदानियत Bu kişi, Müslüman olan kişi, kendinin Müslüman olduğunu duyuran kişi, ben Allah Teala'nın vahdaniyetine inanıyorum, kesin olarak inanıyorum ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatem-i Nebi'yi ve şeriat getiren peygamber olduğuna ve Hatemül Enbiya olduğuna inanıyorum diyen kişi, bu tarife göre Ahmedi Müslümanlar, gerçek Müslümanlar ve uygulama olarak da इस ऐलान kendi inançları temelinde जबरदस्ती गैर मुस्लिम बनाकर diğer Müslümanlardan daha yüce Müslümanlardır. Bu duyurudan sonra ये आईनी मुसलमान हम पर bizi zorla İslamiyet'in dışına atmakta herhangi bir adalet veya baskı ile sözde Müslümanlar eğer bu şekilde adaletsizlik yaparlarsa bizim üzerimizde, bu hükümetler, bakanlar, onları destekleyenler, çalışanlar ne yapıyorlarsa bütün bunlar Allah Teala'nın gözünde günahkar sayılırlar. Esas itibariyle bizi daha da Allah Teala'ya yaklaştırmaktadır bu davranışlar. Bu insanların davranışları hiç şüphesiz और खुदा ताला का ये कुर्ब bunlar esas itibariyle bizi daha da Allah Teala'ya yaklaştırmaktadır. Her Ahmedi bunun farkına varmalıdır. और होना चाहिए Allah Teala'ya daha fazla yaklaşmakta आईनी मुसलमान का işte bu manevi cemaatin durumu budur. Bu bizimle beraberdir. Yine söylemek istediğim bir şey, kanun çerçevesinde Müslümanlar, belki bilmeyenlere söylüyorum, Pakistan anayasasına göre Ahmediler बल्कि मजे का खेल बात है कि एक जमहूरी सियासी kanuna göre, bu anayasaya göre Müslüman değildirler. Bunlar ne acı şeydir. Bilakis çok aptalca bir şeydir. Demokratik meclislerde, millet meclislerinde, siyasi meclislerde onların iddiasına göre onlar dinle ilgili olarak bir şeye karar verirler bu meclislerde. 74 में इसके बाद फिर Bununla, bu referansla ilgili 1974'te gerçekleşen kanunlardan sonra askeri diktatör daha fazla नजर नहीं जाऊंगा zorluk ve daha da bunu güçleştirdi. Daha sonra şimdi bunların detaylarına girmek istemiyorum diyor huzur.
गैर मुस्लिम हैं। Bu anayasal karara göre Ahmediler इस्लाम oradaki kanunlara göre Müslüman değillerdir. Esas itibariyle dünyada gerçek İslamiyet'in manzarası ancak Ahmediler tarafından ortaya konulmaktadır. Ahmedi olmayanlar मुसलमान हैं। Pakistan halkı, Pakistanlılar, Pakistan milleti anayasaya göre Müslümandır. Esas itibariyle इस्लाम tamamen İslamiyet'in yanlış imajı bazı gruplar tarafından ortaya atılmakta ve onlar İslamiyet'in adını kirletmektedirler. İnsanlar sık sık bana sormaktadırlar diyor Huzur. Son olarak Amerika'ya ve Kanada'ya yaptığım ziyarette her yerde gazeteciler bana sordular. Her yerde belirttiğim gibi sizin tanıttığınız İslamiyet öyle güzeldir ki fakat sizi çoğunluk Müslüman olarak kabul etmemektedir. Fakat bu insanların yaptığı davranışlar sizin söylediğinizin tam tersine demektedirler ve bununla birlikte Ahmediler ये किस तरह होगा? öyle insanlardır ki onlar बताता हूँ, dünyada gerçek हो गए वाली बात नहीं बल्कि हो रहा devrimi gerçekleştireceklerdir. Bu nasıl olabilir? Ben onlara diyor Huzur, समझकर bu nasıl gelecek, nasıl gerçekleşecektir değil, bilakis bu ola gelmektedir. Yüzlerce, binlerce kişi Müslümanların arasında हम उस वक्त तक ये काम करते esas itibariyle her yıl gerçek İslamiyet olan Ahmediyet'e katılmaktadırlar. İnşallah bizler bu görevi bütün dünyaya ikna edinceye kadar devam edeceğiz. İslam barışçıl bir dindir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem barışçıl bir peygamberdi. ही दुनिया की निजात Onun örneği dünyada başka hiçbir yerde görülemez. भी कहा करता हूँ कि किसी Dünyanın kurtuluşu ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında toplanmakta ancak gerçekleşecektir. Ben onlara devamlı söylemekteyim. Bir kişinin dininin dinin inananı olup olmaması konusu üçüncü kişinin işi değildir. Bilakis her kişi kendi dinini ve inancıyla ilgili olarak kendisi karar verecektir. Bazı ülkenin hükümetleri, teröristleri bizleri Müslüman kabul etsinler veya etmesinler bizim için hiçbir şey fark etmez. तो इस्लाम को मानना है Ben Müslümanım ve Allah-u Teala'nın lütfuyla और उनसे बेहतर मुसलमान vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inananların hepsi Müslümandır. Onlar हर अहमदी bu insanlardan vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanlardan daha iyi Müslümanlardır. इस किस्म Her Ahmedi bunu böyle düşünür. अहमियत तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हाँ Böyle या वजीर davranmakla या उनके चेले Ahmediyete bu insanlar hiçbir zarar veremezler. Birkaç hükümet veya bakan, onun takipçileri Ahmedilere adaletsizlik yapıyorsa dünyada नाम होने से onlar ancak kendi ülkelerini, hükümetlerini adını kötülüyorlardır. Kendi hükümetlerini ve ülkelerini kötülemekle bizim hiçbir alakamız yoktur. हर Belki bir Pakistanlı olarak क्योंकि इस मुल्क bir aşağılanma ve utanç meselesidir. Fakat मजहब के नाम पर onlar ülkeye karşı bir şey yaptıklarında tabii biz çok üzüntü duymaktayız. Çünkü bu ülkenin kurulmasında biz çok çalıştık. इस्लाम के नाम पर Masum insanların kanını dökmekle sadece ülkenin adını kötüye çıkartmakla kalmayıp और मोहब्बत का मजहब ne yazık ki bütün bunlar İslam adına yapılmaktadır. İslam ki barış, huzur, karşılıklı sevgi ve uyum dinidir ve onlar İslamiyet'in adını kötüye çıkartmaktadırlar. Allah-u Teala हाल मुकद्दम है। düşmanlarınıza bile nazik ve yumuşak davranın der. Adalet söz konusu olunca adalet daima öncülük taşımalıdır. Ve la yürümennekum şenani kavmin ala la tadidun yedilehu akrabuhul takva vettekullah
Bu Allah Teala'nın talimatıdır. Herhangi bir millete olan düşmanlığınız sizi adaletsizliğe götürmesin. Daima adaletli davranın. Bu takvaya daha yakındır. Allah Teala siz benim takvamı edinin der. Bu İslamiyet'in talimatıdır. Bizler daima İslamiyet'in muhaliflerinin ağızlarını kapatırız. Biz onlara İslamiyet'in talimatlarını söyleyerek onları sözsüz bırakırız. Gerçek Müslümanın Allah Teala'dan takvası vardır ve daima onlar Allah Teala'nın lütfunu ve onun rızasını gözleri önünde bulundurur. Yoksa gerçek bir Müslümanın herhangi bir şekilde adaletsizlik yapması veya bununla ilgili olarak konuşması mümkün değildir. Burada esas problem onların takip ettiği insanların takva niteliği bulunmamaktadır. Onlar takva niteliğine sahip olmadıklarında bu adaletsizlikler ve kötülükler sadece bu insanlardan beklenebilir. 2 gün önce diyor huzur, İngiltere cemaatinin 100. yıl dönümünün tamamlanması nedeniyle İngiliz parlamentosunda bir kutlama vardı. 42 parlamenter, ondan sonra başbakan yardımcısı, 6 bakan, 20 diğer diplomat ve iyi eğitim görmüş kişiler bulunmaktaydı. Onların önünde İslamiyet'in güzel talimatlarından ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğinden bahsettim ve gerçek İslamiyet'in ne demek olduğunu söyledim. Onlar sizin konuşmanız daima böyledir ve Ahmediye cemaati daima barıştan ve uyumdan bahsetmektedir dediler. Fakat diğer Müslüman grupların yaptıkları ise bizim için bir üzüntü kaynağıdır dediler. Bunlardan bazıları politikacılar bu noktayı açıkça belirttiler. Bazıları ise siyasi çıkarları nedeniyle daha küçük seviyede konuştular. Her neyse Kur'an-ı Kerim'i tanıttığımda ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil örneğiyle ilgili olarak referanslar verdiğinde hiç şüphesiz bunları gerçek İslamiyet'in ne demek olduğunu anladılar. Bazıları öylesine etkilendiler ki bir ülkenin elçisi bana birkaç gün önce konuştuğunuz zaman her kelimeniz Kur'an-ı Kerim'le ilgiliydi. Bu örnekler direkt olarak kalbime öylesine dokundu ki ben Hristiyanım. Bildiğiniz gibi ben ona biraz yaklaştım ve bizim faaliyetimize geldi. Bu sizin mesajı sadece kalbinize indirmekle kalmayıp etrafınızdakilere de yayın dedim. Ben bunu devamlı olarak yapmaktayım ve devamlı da yapacağım dedi. Huzur, Müslüman olmayanlar bile bundan etkilendiler. Fakat taş kalpli Molla efendiler bizim bu sözlerimizi dinledikçe daha da kalpleri daha da gittikçe katılaşmaktadır. Bizler söz konusu olunca İslamiyet'e kötü imaj getirenler, İslamiyet'e karşı bu imajı gidermeye çalışmaktayız ve bizim gayretimiz İslamiyet'in güzel manzarasını, güzelliğini ortaya koymaktır ve biz bunu devamlı olarak yapacağız. Fakat Müslüman dünyasının siyasetçileri, bazı eğitim görmüş kişiler mollaları takip etmektedir ve onlar İslam adına Ahmediyet'e baskı yapmaktadırlar. Bu onların yaptığı iştir ve biz devamlı olarak biz de kendi işimizi yapmaya devam edeceğiz. Onlar da kendi işlerini yapmaya devam edecekler. Bizler hiçbir şekilde bununla ilgili üzüntü duymamaktayız. Yine söylediğim gibi diyor huzur, bu insanlardan herhangi bir ümidimiz yoktur. Biz onlara bakmamaktayız. Onlara ümit bağlamamaktayız. Eğer onlar hükümeti adaletle yöneterek
bu baskıyı durdururlarsa ve Allah Teala'nın talimatını takip ederlerse Allah Teala'dan mükafatlandırılacaklardır. Eğer bunu yapmazlarsa Allah Teala bizimle beraberdir. O bizi destekleyecektir. Birçok kereler bahsettiğim gibi bu insanların planı çok kötüdür. Çok tehlikelidir. Allah Teala bu dünyada ve gelecek olan hayatta kendi sözüne göre o bizleri inşallah Teala mükafatlandıracaktır. Fakat böyle baskı yapanlar, onlar yakalanacaklardır ve hiç şüphesiz onlar Allah Teala tarafından yakalanacaklardır. Dünyevi hükümetlere gönül bağlayacağına Allah Teala'ya gönül bağlayalım ve Allah Teala'ya bakalım ve onun talimatlarını takip edelim. Sözde İslamiyet'in hakimiyeti olanların duyurularına göre bizim söylediklerimiz gibi yapmıyor dediklerinde onlar Allah Teala tarafından reddedilir. Bu insanlar cehenneme gideceklerdir. Bu nedenle bu insanlar kendi milletlerine, kendi insanlarına istediği gibi özgürlük vererek Ahmedilere istediğinizi yapın. Size hiçbir şey, hiç kimse size bir soru sormayacaktır. Uygulama olarak bu yapılmaktadır. Hükümette hangi kanun varsa üstünlüğü iddia eden ve dine hakim olduğunu söyleyenler hükümette, onlar Ahmediler için hiçbir şey yapmamakta, bilakis baskı altına alanların tarafını tutmaktadırlar. 2 gün önce Karachi'de bir Ahmedi şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cehlem'de bir Ahmedi'ye saldırıldı. Çok ciddi olarak yaralandı. Şimdi hastanede Allah Teala ona tam olarak sağlıklı bir hayat nasip eylesin. Bu yardımsız Ahmedi olanlar, Ahmedilerin kardeşleri ve dostları olanlar da, onlar da bu baskıya hedef olmaktadırlar. Karachi'deki şehit edilen kişi ile birlikte arabada 2 kişi vardı. Onlar da ciddi olarak yaralandılar. Allah Teala onlara sağlık versin ve onlar hastanede bulunmaktadırlar. Ve bunlardan bir tanesi çok ciddi olarak yaralıdır. Her neyse Allah Teala bu yeni bir şey değildir der. Dinin kendi kendilerine hakimi olanlar aynı şeyleri yapmaktadırlar. Allah Teala açıkladığına göre herhangi bir kendisini Allah Teala'nın talimatına adayan ve salih amel işleyenler der Allah Teala. Bu kişinin mükafatı Allah Teala'nın katındadır. Yaralı olan diğer kişi, biri Karachi'de, diğeri Saray-ı Alemgir Cehlem'de. Onun durumu daha iyidir. Allah Teala onlara acil şifalar versin. Her neyse söylediğim gibi Allah Teala şöyle diyor: kim kendisini Allah Teala'nın talimatlarına adar ve boyun eğerse ve salih amel işlerse bunun mükafatı Allah Teala'nın katındadır. Cennete veya cehenneme gitmenin sertifikası Allah Teala adına kan dökenlerin kararıyla değildir. Veya bir mecliste veya hükümetin verdiği karara göre değildir. Allah Teala kalplerde olanı bilir. O salih amel işleyenler ve bunu Allah Teala'nın rızasını kazanmak için yapanlar ve zamanın imamına biat edenler, bunu Allah Teala'nın ve onun peygamberinin emri olduğu için yaptıklarından dolayı bu insanların hiçbir zaman korkmaması ve üzüntüsü de olmaması gerekir. Allah Teala'nın rızasını kazanmak için onun talimatlarına ve emirlerine göre yapılan davranışlar onun Allah Teala'nın rızasını kazanmasına neden olacaktır. Bu nedenle her Ahmedi Allah Teala'nın kurallarına, kanunlarına ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in
emrine tabi olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a dahil olanlar hiç şüphesiz Allah Teala'nın kanunlarına boyun eğenlerdir. O Müslümandır ve gerçek Müslümandır. O Allah Teala'nın sevgisine nail olacaktır. Onun Müslüman olmasıyla başka bir hükümetin veya Millet Meclisi'nin tasdikine ihtiyaç yoktur. Allah Teala'nın gözünde o Müslümandır. Okuduğum ayeti kerimede o Müslüman olduğunu ilan eder. Allah Teala men aslama vecehullahu, kim kendini tamamen Allah Teala'ya adarsa ve o Müslüman olduğunu ilan ederse bunlar Müslümandır. Allah Teala burada başka bir kişi senin Müslüman mısın, Müslüman değil misin diye ilan edin demez. Herkes kendisini Allah Teala'ya adarsa ve itaat ederse ve sonra da duyuru yaparak da ben kendi arzumla Müslüman olduğumu ilan ediyorum derse, Allah Teala'nın benim omuzlarıma koyduğu bu sorumluluğu yerine getirmeye hazırım derse, bu sadece bir iddia değil. Ve huve muhsinin, işte bu kişiler salih amel işlemekte ve bütün iyi davranışlarla yaptığı şekilde Allah Teala'nın talimatına göre yapmaktadır ve bu sorumlulukları yerine getirerek Allah Teala'nın talimatlarına boyun eğerek Allah Teala'nın talimatlarına göre her türlü kötülükten uzaklaşmakla bu şartlar yerine getirilmişse ondan sonra Allah Teala bu kişiye sevgi ve muhabbetle bakacaktır. Allah Teala eğer böyleyseniz sizin hiçbir şekilde bir korkuya veya sıkıntıya, üzüntüye kapılmanıza gerek yoktur der. Bu iyi davranışlar, salih ameller sizin geçmişteki günahlarınızı silecek, giderecek ve bu iyi salih amelleri devamlı olarak yapmakla sizler her türlü kötülüklerden uzaklaşmanıza yardım edecektir. Ve dini bütün dünyevi işlerin üzerinde tutmakla geçmişteki hatalar ve günahlar yok edilecek ve üzüntüler ve sıkıntılar da yok olacaktır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerimeyi açıklayarak açıkça lügata göre İslam'ın anlamı ilerlemek, bir kişinin ileriye yönelik bir ödeme yapmak demektir. Bunun anlamı nasıl bir kişiye sorumluluğu verdiğinizde veya barışı ve huzuru ile ara buluculuk yaparsanız veya herhangi bir karışıklıktan, anlaşmazlıktan uzaklaşmak. Burada 4 şey vardır. Bir şeyi önceden ödemek, sorumluluğunuzu birisine vermek, ikinci anlamı ve arayı bulmak için, barış için gayret sarf etmek. Dördüncüsü ise her türlü karışıklıktan ve anlaşmazlıktan uzaklaşmaktır. Allah-u Teala İslam'ın teknik anlamı Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimesinde bela man aslahu vecuhullahi ve huve muhsinun fela ecrum inde rabbihim fela havfun aleyhim ve lehum yahzerun. Gerçek Müslüman tamamen Allah-u Teala'ya boyun eğendir. Kişi kendini bütün Allah-u Teala'nın talimatlarını takip eden ve ona bağlayan ve salih amelde sabit olan ve bütün gücüyle, potansiyeliyle Allah-u Teala'nın talimatlarını takip eder. Bunun anlamı davranışlarına ve inancına göre Allah-u Teala'nın sevgisinde kaybolur. Hem inanç bakımından hem bu yolla bütün varlığı, bütün bedeni öylesine tamamen Allah-u Teala'ya sevgisinde olsun, Allah-u Teala'yı tanımakta olsun. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bu yolla tertemiz olarak bütün salih amelleriyle bütün gücü ve potansiyeline dayalı olarak Allah-u Teala'nın verdiği bütün bu güçlere göre bunu öyle bir bağlılıkla yerine getirir ki sanki onun itaatinde
kendi sevgilisinin yüzünü görmektedir aynada. Bu esas itibariyle bu pozisyona, bu dereceye inancımız ve uygulamamız söz konusu olunca bu seviyeye ulaşmalıyız. Eğer inancımızda kesin olarak kararlıysak, bütün davranışlarımıza Allah Teala'nın rızasına göre midir, değil midir diye bakarsak ve Allah Teala'nın rızasına göre namazlarımıza dikkat edersek, bu dünyanın kanunları, kuralları, bize karşı yapılan şeyler bize hiçbir şekilde zarar vermeyecektir bu hayatta. Belki onlar biraz olsun bize zarar verebilirler, bu gayretler. Onların gayretleri belki bizi yaralayabilirler. Fakat Allah Teala'nın gözünde kabul edilenlerden olacağız. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bu insanların örneğini vererek bizim kalbimizi güçlendirir. Müminler arasında Musa Aleyhisselam zamanında sihirbaz olarak gelmiş ve kabul edilmişlerdi ve onlar Fakuzama entakaz, onlar ne yaparsanız, ne gücünüz varsa varsın, bu gücü bize verin. İnnemâ taksiye haziyel hayatı dünya. Siz sadece bu dünyanın meseleleriyle ilgili karar verebilirsiniz. Bunu bırakın. Eğer herhangi bir hükümet adaletsizlik yapmak ve baskı yapmak istiyorsa, onlar için müminlerin sonu ve Firavun'un insanların sonu da ortadadır. Son başarı muhakkak Müslümanların olacaktır. Biz bu çeşit imanı ortaya koymalıyız. O hiçbir şekilde muhaliflerin elinden kışkırtılmamalıdır. Sadece korkumuz Allah Teala'nın korkusu ve sevgisi olmalıdır. Biz Allah Teala'nın sevgisini nasıl kazanmalıyız? Bunun korkusu olmalıdır. Allah Teala bizi bu insanların standartlarıyla ilgili olarak bu Nisa suresinde de belirtildiği gibi ve men ahsene mimen dinnen ve huve muhsinin fetteba millete İbrahim Hanife ve tehazallahi İbrahim halila. Kim dinde bütün dikkatlerini Allah Teala'ya yönelten ve salih amel işleyenden daha iyi kim olabilir? O Hazreti İbrahim'in dosdoğru olan dinini kabul edendir. Allah Teala Hazreti İbrahim'i dost edinmişti. Eğer biz Allah Teala'nın dostu olmak istiyorsak Hazreti İbrahim'in milletini takip etmemiz gerekir. Milletin birçok anlamı vardır. Din, yol, bu anlamlarla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın burada zikrettiği görünümü İbrahim'ellezî vuffa, Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili Allah Teala'ya yaklaşmanın yolu kişinin dosdoğru olmasıdır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Teala'ya yaklaşmasının nedeni Allah Teala ve İbrahim lezi vufa, İbrahim öyle bir İbrahim idi ki o tamamen bağlılığı gösterdi, gerçeği ve bağlılığı göstermiştir ki o gerçeği ortaya koyan kişi tamamen bu dünyanın parlaklığını göz ardı etmezse ve bunu yapmaya hazır değilse, bütün bu dünyanın zevki, eğlencesini göz ardı etmedikçe, bütün bu Allah Teala'nın rızası için acıya, eziyete tahammül gösterirse, bu niteliği kazanamazsınız. Siz tamamen Allah Teala'nın rızası için herhangi bir acıya tahammül gösteremezseniz, gerçeklilik, bağlılıkla bu rengi, bu stili elde edemezsiniz. Allah Teala davranışlardan mutlu olur. Bu davranışlar gayretle elde edilir. Kişi Allah Teala'nın rızası için zorluğa girerse, Allah Teala bu kişiyi zorluğa sokmaz. Kalbinizde Allah Teala'dan başka birisi olmasın. Allah Teala'nın talimatlarını takip ediniz ve gerçek amaç
bu şekilde itaat olsun. Sizin arzunuz ve Allah Teala'nın arzusu tek bir arzu haline gelecektir. Hazreti İbrahim'in niteliği buydu. İşte gerçek, İslamiyet'in gerçeği kişiye o zamanda doğacaktır ve o bütün iç nitelikleriyle tamamen Allah Teala'nın rızası için ona bağlı olacak ve ona verilen emanetler, Allah Teala'nın verdiği emanetleri tekrar Allah Teala'ya döndürecektir. Bu sadece inanca göre değil, uygulama olarak da bunu yapacaktır. Tamamen İslamiyet'e bağlı olma niteliği, İslamiyet'in iddiasında da bulunan bunu uygulama olarak yerine getirecektir. Onun eli, ayakları, anlayışı, mutluluğu, kızgınlığı, alçak gönüllülüğü, affetmesi, bilgisi, tahammülü, onuru, zenginliği, zorlukta, mutlulukta her şey baştan sonuna kadar, başından ayağına kadar gizli olsun, açık olsun. Niyetleri, onun düşünceleri, zihnin daha birçokları vardır ki bütün duyguları, her şey öylesine Allah Teala'ya itaat edendir ki sanki kişinin bütün organları daima Allah Teala'ya itaat edendir. Bu eğer onu neyi varsa kendisinin değil, tamamen Allah Teala'ya teslim edildiği ispat edilirse, bütün organları, bütün eli, dili, her şeyi Allah Teala'ya aittir. Bu İslamiyet'e hizmet etmek içindir. İşte bu makamı bütün Ahmediler elde etmeye çalışmalıdır. Bu başarı elde edildiğinde, bu makam için çok çalışılıp bunu elde ettikten sonra ancak o zaman bizler gerçek Müslümanız deriz ve ondan sonra Allah Teala'nın koruması altına gireriz. Allah Teala bunu gerçekleştirmeyi nasip etsin. Cemaatin çoğunluğunun bunu başarmasını ve namazlarına dikkat etmeleri ve böylece İslamiyet'in rengine bürünmemizi nasip etsin. Bu hayatımızda Allah Teala'nın nimetlerini elde ederek Allah Teala'nın Büşra'l Müslümin dediği insanlar arasına katılırım. Bu insanlar itaat eden insanlardır, boyun eğen insanlardır. Bunlara göre müjde vardır ve bu müjde Allah Teala'dan gelmektedir. Düşmanlar tamamen paramparça olacaktır ve bunu göreceklerdir. Belki de bizlerin çoğunluğumuz namazlarımıza çok dikkat ettiğimizde her Ahmedi namazlara çok dikkat etmelidir ve böylece özel bir Allah Teala ile özel bir ilişki kurarak böylece muhaliflerinin çok yakın gelecekte sonlarını göreceğiz. Bundan sonra Cuma namazından sonra bir Ahmedi'nin Karachi'de şehit edildiğinden bahsettim. Cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. İsmi Çodri Hamid Semir Sahab. Çodri Abdül Hadim Semir Sahib'in oğluydu. Gülşeni İkbal bölgesinde oturmaktaydı. 11 Haziran'da şehit edildi. Ahmediyet onun büyük babası vasıtasıyla ailesine girdi. Çodri Abdurrahim Gardaspan'daydı. Serdar Begim sahibi Çodri Muhammed İsmail sahibinin Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sahabesinin kızıydı. Abdurrahim sahab 1924'te biat etti. Ondan sonra babası tarafından çok büyük muhaliflik gördü. Bu yeni bir şey değildir. Babası ona öyle ceza verirdi ki elini karyolanın ayaklarının altına koyarak bütün gece onu öylece bırakırdı ve onun elinin avucunun içinde bütün gece iz kalırdı. Ve ondan sonra Lahor'a geldi ve orada yerleşti. Hamid sahip Lahor'da doğdu. Eğitimi söz konusu olunca o muhasebeciydi. Babası da oradaydı ve onun kendi muhasebe bürosu vardı. Şehit edildiğinde 48 yaşındaydı.
İkindi namazından sonra hemen hemen 6:30 sıralarında Cinnah Caddesi'nden kendi bürosundan çıkmış Karachi'de arabasına gidiyordu. İki Ahmedi olmayan arkadaşı da kendisiyle beraberdi. Kendisiyle beraber yolculuk ediyordu. Biraz arabasıyla ileriye gittiklerinde bilinmeyen kişiler motosikletle gelerek ateş ettiler onlara. Bu yaralanmadan da anlaşıldığı gibi her iki taraftan arabanın her iki tarafından başına 6 mermi girdi ve arkadan yüzünden mermiler yağdı. Hemen derhal orada vefat etti. 2 arkadaşı da yaralandı. Onlardan bir tanesi çok ciddi durumda. Allah-u Teala onlara rahmet eylesin. Göründüğü gibi bu yaralanan kişiler direkt olarak değil, mermiler ondan sekerek geçti. Mal sekreteriydi şehit olan kişi. Bundan başka bu Damul Ahmediye'deydi. Şimdi ensar oldu. Finance departmanına, yani mali işlere bakardı. Çok neşeli bir kişiydi ve iyi nitelikleri vardı. Daima tebessüm eder, gülerdi. Çok göz kulak olurdu herkese. Hanımı ve çocuklarına iyi bakardı. Herkese çok iyi ve yumuşak davranırdı bütün insanlara. O cemaatin sadırı onun çok itaatkar olduğunu söylemekte ve Mayıs ayında ben ona bütün ödemelerin Mayıs ayında yapılması gerektiğini söyledim. Bütün ödemeleri daha fazlasıyla yaptı. 11 Haziran'da vefatından bir gün önce Musilerle bir toplantı yaptı ve çok iyi konuşmacıydı. Çok duygulu bir şekilde mali fedakarlığın öneminden bahsetti bu toplantıda. İçeriden Ahmedilere de yardım ederdi. Sabah Ahmet Sahiba hanımı, 2 kızı var. Ruhsa Hamid 14 yaşında, Bariya ise 12 yaşında. Bir oğlu var, Haris 9 yaşında. Allah Teala onlara güç versin ve sabır versin. Onların ihtiyaçlarını gidersin. Allah Teala bu şehide yüce makamlar versin ve bu makamını sürekli olarak yükselsin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر